Já, maðurinn ekki í neinu öðru en handklæði. Já, og húinu minni? Frostum ekki! Hann fór á stöðu og færði. Leikfélag Fljótsdalshéraðs fagnar í ár 50 ára afmæli sínu. Á afmælisátti þess fyrir skemmstu var Kristrún Jónsdóttir, betur þekkt sem Dúrra, heiðruð fyrir framlag sitt. Hún er fyllt félaginu nær alla tíð. Jú, ég var að vísa ekki með fyrst árið. Þá vissi enginn á Egilsstöðum að ég hefði áhuga fyrir þessu. Nei. En í október 60 ára síðan, þá fór ég að æfa fyrsta hlutverkið. Og síðan er ég búin að vera með svona örstuttum hléum, barneignarleyfi og svona dittjónadáttin en nánast alveg. Í 49 ára 50? Já. Þú ert búin að fara ýmis hlutverk, þá eru ekki bara meira hlutverk á leiksviðinu? Já, já. Ég er búin að fara í sennilega öll hlutverk innan leikhússins. Sem sagt, ég er búin að vera kjallarameistari. Ég er búin að vera búningahönnuður, ég er búin að vera sýningarstjóri, ég er búin að stýra ljósum. Það er eitt sem ég hef ekki gert, ég hef aldrei komið nálægt sminki. Ætlar að prófa þengt hjá hann? Nei, ég sminka ekki einu sinni sjálfa mig. Flestir sem komað áhuga leikhúsum á Íslandi kannastu Dúrru á Egilsstöðum. Leiklistarbakterían fékk hún sem barn norður á Siglufirði. Foreldrar mínir voru virkir félagar í leikfélagi Siglufirðar þegar ég er alast þar upp. Miðja síðustöld, ekki bara þau heldur föðufólki mitt, móðufólki mitt og ég, allir hafði verið nema svona fjögur ára þegar ég sá nýjársnóttina á Siglufirði og ég man hann enn og semst, þetta hefði bara fylgt mér. Ég er flutt yfir á nýju hljóðfráður risaþótuna sem flugfélag er að kaupa. Ég get verið miklu oftar heima. Það setur allt úr skorðum. Ertu ekki gladur? Ha? Jú, auðvitað. En hvenær kemur þessi nýja ljósbláa fóta? Í tilefni af afmælinu var sett upp sýning með minnjum og sögu félagsins í Sláturhúsinu. Við fengum Dúrru, sem vitaskuld var eina þessum vanna sýningunni, til að reyfi upp nokkra minningar með okkur. Hér eru myndir í raun og veru fyrir tíu leikfélagsins, því að þegar Valaskjálf var vígt, vorið 66, þá var hópur sem setti upp Skuggasvein. Yeah. Og hérna höfum við svundunennar grasagutu úr þeirri sýningu. Og hún er búin að leika í mörgum sýningum síðan. Já, hún er búin að gegna nokkur hlutur. Já. Hvað fleira hefur svundað grasagutu? Já. Það eitt og annað, hún var í sýningunni Völin, Kvölin og Mölin, mann ég eftir. Og eins og ég segi svona, sitt lítið að hverju. Þó Dúrra hafi gengt ýmsum hlutverkum innan leikfélagsins, er hún hvað þekktustur búningahönnun sína. Á sýningunum gefur lítið það sem hún kallar búninga biblíurnar. Það er aldrei til sniða því sem maður vantar. Heldur maður hefur myndir og til dæmis svona íslenskum verkum svona, þá fór ég bara á skjalasafnið og skoðaði ljósmyndir. En svo eignaðist ég svona fínar bækur, sko. Og hérna fann ég jakka sem mér fannst hæfa, sko, Captain Jones. Ég hef vissu verið að játa það að ég saumaði hann ekki sjálf, því þarna var ég aðstoða leikstjóri líka, þannig. Ég hef aðra til að sauma. Maður horfir á myndir og svo bara fikra maður sig áfram að búa til eftir myndinni, án þess að hafa nokt snið. Það er hérna kjóll sem var saumaður, sem ég saumaði sjálf, fyrir túskildingsóperuna á Polly Pitchum. Og hann er hérna inni líka og hann er bara búinn til heima á stofugólfi. Bara þessi mynd fyrir. Nú, þarna er hattarsíða í enn einni bókinni. Þeir eru að nokkru fyrir mynd af til dæmis höttunum í My Fair Lady og þeir voru bara búinn til heima líka. Áttu eitthvað uppáhalds sýningu, Dúrra? Nú setur mig í Bobba. Ég veit það er eftir ekki að gera upp milli barna sinna. Já, það er rosalega erfitt. Það var ægilega gaman að sýna drauma á Jónsmessunótt í Selskógi og við frumsýndum hana á Jónsmessunótt 97. Og þegar við vorum að fara upp í skó vorum við svolítið döpur því það var svona þoku, jæginlega suddi.
Svo komum við upp í skó og fórum að undirbúa okkur undir kvöldið og þegar sýning byrjaði klukkan 11 um kvöldið, það var hann bjart og þetta var dásamleg nótt. Það eru einnig allar leikskrárnar úr sögu félagsins, jafnvel handskrifar og handteiknaðar. Við erum helst á því eftir þessa vinnu að það sé bara til eitt alveg komplett sett og það er hér. Og þetta er svona svolítið þróun. Fyrsta sýningin upp til selja, það er handskrifað. Og fjölrita. Alls eitt verk hefur sett upp tvisvar. Það er Kardemómbærin og fyrri uppsetningin var einkar eftirminnileg. Það sem að er held ég með fullirða fjölmennasta sýning leikfélagsins. Hvað var þar hérna, leikara? Því þarna voru milli 30 og 40 krakkar innan fermingu.